Бисмиллахир-рахманир-рахим. Тахана 20 апрель ду, пятница, 2018 год. Мудаев Маликс Хумайданов бохуш, цу чу къаьстина долу цхьа аудиозапись яра, вай паччахье дона, иштта дехарца шен бераш гайтахьара бохуш. ТӀаккха Дала мукъалахь дона, иза и бераш долуш болу нах хьан тӀе а кхайкхина. Тахана и Мудаев Малик а хьан кхайкхина, оцу вукху наха дона, чӀагӀо йина бераш гойтур ду аьлла, Дала мукъалахь паччахь дехар а делла. Бераш цунна нанна, бераш нанна тхо вовшахтоьхна, Дала мукъалахь, иншаллахӀ. Веза волчу АллахӀ Дала уьш цхьаьнатохар, уьш цхьаьнакхетар, вай паччахьан тӀера, вай махкан тӀера, вайна тӀе мел бохуш болчу бален дуьхьал нах Дала къобалдина сагӀа хуьлда, кхин цхьа хӀума дара сан махкахошка ала. Шайн Делан пайхамаран деш, таханлерчу дийнахь дона, и нана, бер, тӀаккха цхьаъ да хилар, важа нана хилар, и АллахӀ Дала хӀоьттина гергарло дара. И гергарлонаш дона, хи до ца гӀерташ, шу дӀасакъаьстина хиларх дона, нанна бер ма гайта бохуш дона, цхьаллиг цхьана меттехь дац. Нанний бер вовшийн ца гойтуш волуш волу стаг Дала шен къинхетамах цул генваьккхина стаг хир вац къематдийнахь. Цундела вай республикехь тахана паччахьо вайна хьалха биллина болуш болчу некъаций, доьзало шен болуш болчу дайша дола дан дезаш ду, наний бер ца гойту бохуш вай республикехь хила йиш йолуш дац. Нанна берана тӀебуьйцуш болу некъ вай республикехь Дала мукъалахь, иншаллахӀ, маьрша хила безаш бу. ТӀаккха Европехь болчаьрга, аренца болчаьрга, кхечаьрга, Делан пайхамаран деш и хӀумаш ца лелош, наний бер вовшийн гайта а гойтуш дона, иштта и болх бахьара аша. Таханлерчу дийнахь кху хӀуманна орцах мел ваьллачунна АллахӀ Дела реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. ТӀаккха хӀокху тӀехь дакъа лаьцна начальник милиции Урус-Мартановский район, тӀаккха къеди Урус-Мартановский районера. Уьш массо а дона, важа нах уьш хьан а балийна Дала мукъалахь, вай паччахьо дина долуш долу дехар Дала мукъалахь кхочушдеш, пятницехь рузба динчул тӀаьхьа дӀадуьйладелла, малхбуза ламаз хан хилла Дала мукъалахь, иза и бер наний вовшахтоьхна, кхидӀа а вай республикехь, иншаллахӀ, Дала мукъалахь, муьлхха районехь делахь, миччахьа меттехь делахь, аренца делахь, цӀахь делахь, вовшийн беран нана, нанан бер ца гойтуш болуш болу нах, оцу нахана дона, гӀуллакх хир долуш дац, церан чу нана бер вовшийн ган дезаш ду, шайн доьзал шайн ма-товва дола де, но нана бер вовшийн ган дезаш ду, гур долуш ду Дала мукъалахь. Вассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатух. Дела реза хуьлда массарна.